Аԥснытәи анаплакыҩцәеи ҳареи ҳаиԥыларақәа ирыцаҳҵоит, ҳалацәажәоит иахьатәи аамҭа азыҳәаны аихьӡара бзиақәа змоу анаплакқәа маӡас ирыҵоу. Иара убас урҭ рыҿиараҿы хадара зуа аԥҟарақәа. Хәлыбзиақәа, аефир аҿы Гәаартыла. Уаха Гәаартылатәи аиҿцәажәарахь ҳастудиахь дааҳаԥхьеит Асҭамыр Шьанаа. Асҭамыр, бзиала уаабеит. Гәылрыԥшь араион аҿы иахьазы нас уааишь зарҳәо еицырдыруа уаҩуп иахьазы. Уззымдыруаз рзы салагар сҭахуп абас, абри цхыраарада, зхатә џьабаала, иахьеи уахеи ахандеиреи, махәҿала аусуреи иалҵшәахаз абизнес аҿырԥштәы ӡәыр ибар иҭахызар иахьазыҳәаны, убри Асҭамыр Шьанаа ибизнесуп. Уақәшаҳаҭума убри? Усҵәҟьоума ишыҟалаз иара? Усҵәҟьоуп ишыҟоу, ааи, иашоуп. Ну, ҳаԥхьаҟа унапы злаку аусқәа хымԥада иҵегь инарҵауланы ҳрылацәажәоит. Асҭамыр, уажәазы абри хәыҷык уҭоурых ҳзеиҭоуҳәар сҭахуп. Узлыҵыз иарбану? Уабантәи аанагеи, уабатәиу? Сызлыҵыз, сахьиз Ԥақәашь ақыҭа, Очамчыра араион. Ажәакала, ухәыҷра ахьеисыз. Схәыҷра ахьеисыз уброуп, Ԥақәашь ақыҭа ааны, уа сиит, уа сааӡеит, уа салгеит ашкол. Ашкол ашьҭахь аҵара ҳәа џьаргьы сҭамлаӡеит. Ну, уи ашьҭахь арра схызгеит, служба, зегьы нас ирықәнагоу. Нас аибашьрагь ухьӡеит. Аибашьра, ну, да, арра ашьҭахь санааи, Ԥақәашь ақыҭа ааны сыҟан, Очамчыра аус зуан, водителис, убыс аибашьра иалагеит, убра аибашьра, убра Очамчыра сшыҟаз ауп ишалагаз, убри сыхьӡеит аибашьра. Аибашьра ашьҭахьтәи уԥсҭазаашьа зеиԥшрааз, узҿыз, насгьы абри џьара, нас, ашкол салгеит, аҵара сҭамлаӡеит уҳәеит, џьара ҵарак сҵандаз, иацысҵандаз ҳәагьы ахаан ухаҿы имааиӡацзи? Ну, аҵара зҭахым иаҟада, аҵара зегьы ирҭахын, аха уи аҟара агәацԥыҳәара сыман исҵандаз ҳәагьы уажәы ишәасҳәар иашамзар ҟалап, аха ус, ну, ибзиа збоз аҟан аҵара, изцәымӷыз аҟан сара изцәымӷыз, среиуазгьы акәхап, аха. Ну, уи иахагьы азхәыцхагьы ҳамамзар ҟаларын аибашьра ашьҭахь. Аибашьраан нас хәыҷык ҳалахәын, зегьы иҟарҵоз, ҳҩызцәа ахьыҟаз, изҿыз ҳаҿын, ҳрывагылан, ҳаивагылан. Уи ашьҭахь аамҭақәа ус зынӡа ибзианы иҳамамызгьы ҟалап, ухы-угәы иҭакны, ҵара сҵандаз, даҽакала, иара акласс ахь ҳанныҟәоз иаҳзымҵаз иацаҳҵандаз ҳәа зхәыцрагьы, аиаша азыҳәан, ҳагәы иаанамгозгьы ҟалап, усҟан хәыҷык аԥсҭазаара цәгьан аибашьра ашьҭахь. Ажәакала, узызхәыцуаз, нас, иахьеи уахеи, ҳазызхәыцуаз, иахьеи уахеи ҳзызхәыцуаз аибашьра ашьҭахь ҳанынха, ҳанацәынха, ну, усҟан аҭаацәара салалахьан, ахәыҷы дихьан, аиҳабы. Убри иааӡара акәын еиҳарак ҳазызхәыцуаз аҵара аасҭагьы, аиаша азыҳәан. Џьара акраагарҭак егьи акы ахьыҟоу иакәын еиҳараӡак, ус ами? Ааи, убри акраагарҭа, иара ахәыҷы. Нас узлалагаз иарбану усҟан? Усҟан аибашьра ашьҭахьҵәҟьа зегьы зҿыз, убысҟангьы иахьагьы изҿу ҳәа, нас усҟангьы зегьы зҿыз алагаҩага. Убысҟангьы салагахьан аибашьра ашьҭахь абри амандарина раса агалантәи абас иныҟәаҳгон, Ԥсоу. Ухатә машьына уман, усума? Ахатә машьына сыман, ааи. Нас сҩызцәа ирыман измаз, дареи сареи абас ҳаицныҟәон. Уи иара, Асҭамыр, аибашьра ашьҭахь уара уҳәан еиԥш, абри еиуеиԥшым атоварқәа ргара, раагара иаҿыз, зхы аланыҟәызгоз даара ирацәаҩын. Аха уигьы еснагь иацын еиуеиԥш иара ахатә кәамаҵамақәа, ашәарҭарақәа, уара узыҳәан изеиԥшрааз уи аамҭа? Ашәарҭарақәа ацын, иашоуп, уи усҟан нас амандарина раса ахьныҟәаҳгоз Галынтәи акәын. Гал араион усҟан ишәарҭан, нас зегьы ижәдыруоуп аибашьра ашьҭахь. Ишәарҭан, аха иага ишәарҭазаргьы, ҳамцар ԥсыхәа ҳамамшәа абас иҟан. Ахныҟәгара аҭахын, афатә, ажәтә ахәыҷы изыҳәан, ҳара ҳзыҳәан, сан, саб, зегьы, саҳәшьцәа, Саҳәшьагьы убыс, сара исеиҳабу ҩыџьа ахшара лыман, лыԥшәма аибашьраан дыршьит, Лабра. Уара ухаҭа бԥазаҵәуп, изладыруа. Сара сԥазаҵәуп, аиеи. Саҳәшьцәа хҩык, ҩыџьа сеиҳабацәа, аӡәы сеиҵбы. Урҭгьы ҳрызхәыцуан, урҭгьы ахәыҷқәагь ныҟәгатәын, ирыцхраатәын. Убри аҟынтәи. Ииашаҵәҟьаны убысҟан иунаҭоз, убри ухала ныҟәугартә иҟазма усҟан? Ну, зынӡа ухала ныҟәугартә еиԥш иҟаӡамызт, аха цхыраарак аҟан, уи аамҭақәа рзыҳәан, са саналацәажәо усҟан, ара адәқьанқәагьы, ну, Аԥсны, ма Очамчыра, арахь ақыҭақәа рахь сҳәом, Очамчыра, Тҟәарчал зҳәаз еиԥш, убри ахаатә, афатә, сеидру, зҳәаз еиԥш, ус ирҭиуа иаҟаӡамызт. Убра Галынтә иагганы, Ԥсоу аграница аан иганы иҭины, наҟ ҳахыҵны, ихәҳаны арахь иааҳгоз ала убыс акәын ахныҟәгара шаҟаз. Уи ала зегьы, ауаҩы ииҭахыз зегьы. Аха уи адагьы уаҳа акагьы ыҟаӡамызт ҳәа соуп. Усҟан иҟаӡамызт акагьы. Уи ала зегьы ыҟан, нас ақыҭан арахә, ашәахә, џьықәреи ааҳрыхуан. Уигьы ҳацха ҳагӡан, абас. Ус анакәха, абри раԥхьаӡа акәны ухаҿы ианбааи абри ага мацара акәымкәа, иара абри узҿу аус даҽа хырхарҭак аиур шалшо? Абри иаауго товар, нас, иара уара ухаҭагьы ухы иаурхәарц шыҟало. Ну, уи ашьҭахь ақыҭаҟынтә ҳара, сара арахь Аҟәа сааит, ақыҭаҟынтәи. Ақыҭаҟны сани саби уа иаҟан, сыԥшәма схәыҷы уа иаҟан, арахь сааит. Ари зегьы зышьцылахьоу атрофеи аҩны уада ҳәа акагь наҳамкылакәа, ахатәы ҩны ҳалаӡан иааҳхәеит. Ицоз аерманцәа рҟны иааҳхәеит аҩны. Ну, уа, ну, нас аԥақәашь ақыҭаҟны хәыҷык ахныҟәгара цәгьаны ус исыԥхьаӡеит. Арахә, ашәахә, аха ицәгьан, ахәыҷқәа рзы ҳа ҳзгьы ицәгьан. Сани саби рацәак ирҭахымызт, аха сара исгәаԥхан, арахь ақалақь Аҟәа, Ҷанба улица ҳәа иахьашьҭоу убра аҩны ҳалаӡан, аҩны ҳахәҳаит. Нас арахь ҳаниас, усҟан уи зынӡагьы ас идырны, схы иаӡбны, абри ада ԥсыхәа аҟам, абри абас схала сгалароуп ҳәа ҵәҟьагьы иӡбнгьы саламгаӡеит, аха аусурҭақәагьы цәгьан. Аԥшаара цәгьан усҟан аусурҭақәагьы. Антәи абри аибашьра ашьҭахь ишысҳәаз еиԥш, абри алагаҩага мниараса амандарина ҳазҿыз, абри иаҿырԥшны, уи ашьҭахьгьы уа аамҭақәак аҟан санымныҟәоз, алагаҩага санаҿымыз, аха нас еиҭахгьы саназхәыц, еиҭах убри салагап, даҽакала егьалымҵуазшәа анызба, усурҭак егьик ус аагарҭа маншәалан иансықәымшәа, нас еиҭах убри сызҿыз еиҭа салагеит. Убыс ала, нас стройматериал, уи насгьы сара сымацара сакәӡам, саб иашьа Оҭар ҳәа Шьанаа убри даҿын, абра аџьармыкьа аҟны иман иара адәқьан, имоуп иахьагьы ус иуеит, убри изаауго уалагеит. Изаазго салагеит, убри машьынак, нас цхыраара саҳәшьцәа исзыҟарҵан, амашьына газель ҳәа зышьҭоу убри анысыхәҳа, убри изаазго салагеит атовар. Нас хәыҷы-хәыҷла саргьы сашьцылеит, избеит аграница аан ишаҟаз аус. Нас абри сара схатәыкгьы акы сыман егьина ҳәа убри Уигьы ус иҟалеит, нас ибзиоуп, ҩыџьа-хҩык аус анеицыжәуа, аха есымшагьы зегьы рҟны ус иҟазар акәхап, са снакәым, схатәы ҳәа. Ауаҩы даназхәыцуа, са стәы, са исымазар, ҩыџьа-хҩык ианумагьы бзиоуп, аха схатәы ҳәа, нас аус шықәсык, шықәсқәак ус еицаҳуеит, нас гәаанагара соуит, иара саб иашьа ҳәа абас иасҳәоит, Оҭар, схатәы сымазар, схәыҷқәа, сара усҟан, нас, усҵәҟьа шьақәцалан иҟасҵап, исзеиҿкаап ҳәа агәра ганыҵәҟьа сыҟамызт, аха иҵегьгьы, нас, сықәрагь маҷымзи, аха усгьы шыҟазаалакгьы исылсыршап ҳәа сгәы иаанаганы, абас хазы исымазар, схы сахәар сҭахуп ҳәа агәаанагара ансоу, иаргьы мап сцәимкыкәа, абас. саланагалеит. Уаланагалеит. Нас раԥхьатәи аҭыԥ ахьуоуз маҷароуп. Уажәгьы иаарласны уи раԥхьатәи умагазин атәгьы дҳарбоит ҳахәаԥшцәа. Избан уи, насгьы излалыршахьоу убри унапаҿы аагара, убри аҭыԥ? Маҷарк шаҟалаз убыс ауп, ара ақалақь. Иара узлалагазгьы иароуп. Аиеи, сызлалагазгьы иароуп, ара ақалақь аан усҟан адгьыл аԥшаара, уаҩыза аиҿкаара ицәгьан, аҭыԥ аԥшаара цәгьан. Дәқьан аргылара ма ус иҭацәызаргьы ҭыԥ аԥшаара цәгьан. Убри аҟынтәи иара убригьы Оҭар ҳәа са саб иашьа ила убыс уа маҷарк аус иуан, профилактика ааны. Нас, ну, уа еиҳабыс иҟоу, глава администрации аҟны ҳаннеи, абас адгьыл акрыҟазар иҭацәу, абас еиҿаҳкаарц иаҳҭаху анырзеиҭаҳҳәа, убри иахьа шәахьаҟаз ижәбаз адәқьанқәа ахьгылоу убри абас ахы иақәу иҭоуп, акрышәзеиҿкаауазар, рҳәан, абас мап ҳцәырымкыкәа убри адгьыл иҳарҭеит. Убри алоуп убра маҷарка сышнеиз. Нас уара, уажә иаҳбоит уи, хымԥада, уи иара ҭыԥ, насгьы излаҳауҳәаз ала, иара усҟан зынӡа ӡмахҭыԥын. Ааи, ус иаан, ус иаан, уи уа ҳаннеиз, аибашьра ашьҭахь, ну, иҵхьан 10-ҟа, 12-ҟа шықәса абна хыҵәахьан, уа ҩнҭыԥ гылан, аҩны ирыбганы иаҟан, ауаа нас ирҭахыз ахыб егьи амырххьан, ирыбганы иаҟан, аха уи аҩны ахаҭагьы убаӡомызт, абна хыҵәан иаҟан, аӡы ықәтәан, иӡмахран, нас иуҳәозар убыс. Аха ҳа ҳлаԥшӡомызт, нас адгьыл азыҳәан ианҳадыргала, иаҳгәаҳрыԥхан, ҳақәшаҳаҭхан, убыс ахҿара ҳалагеит. Усҟан иара ҭыԥ хәыҷык акәын, уажәы иаҳа шәҽеиҵышәхит, даараӡагьы акрацышәҵеит. Уи уажә иаҳбарны ҳаҟоуп, аха уанӡа абри сызлацәажәарц исҭахыз хәыҷӡак убри ҳахәаԥшаанӡа уҭаацәара роуп. Избан акәзар, иара уԥсҭазаараҿы унапы злаку, иара аус аҿы, убизнес аҿы уи даара акрызҵазкуа моментуп. Ушыҷкәынӡаз уара ишуҳәаз еиԥш, нас аҭаацәара уалалеит. Уԥшәма ԥҳәысгьы иара ацхыраара ҳалҭеит абра аҭыхрақәа рҿы. Ишеилыскаауа, Урыстәылантәи ауп лара. Да. Дшәабеибаби? Абрахь уахьцоз уахьаауазоума? Ааи, мап. Уи ҳахьеибабаз, ар нысхызгоз, аибашьра ҟалаанӡа ар схызгон Хабаровск, Дальний Восток. Убра ҳаибадырит. Еилкаауп. Еилкаау усуп, ус зыхьхьоу маҷҩым. Арра. Анкьа асовет аамҭақәа рзыҳәан арра ицоз иаауаз. Иашахап. Еилкаауп. Ушьҭа маҷара иаҳбаз, иҳаҳаз ахь ҳаиасып, нас ҳцәажәара иацаҳҵап. Уажәы ҳара ҳаҟоуп маҷаратәи аҭыӡҭыԥ аҿы. Асҭамыр Шьанаа иажәақәа рыла, иара раԥхьаӡа ибизнес злалагаз абра игылоу амагазин хәыҷ алоуп. Аиашаҵәҟьаны, ахаҵара уадаҩуп, абыржә абра ҳалаԥш ахьынӡанаӡааӡо, уанӡа аӡмах ада уаҳа акагьы шыҟамыз. Аха уажәы азыҳәаны ара иҟоу даараӡа ирацәоуп, иҟоугьы зызкугьы еилаҳкаарц азыҳәаны ацхыраара ҳалҭоит иара Асҭамыр иԥшәмаԥҳәыс Жанна, абра даҳзыԥшуп. Жан, добрый день. Астамур говорил, что когда первый раз сюда вот он пришёл, когда вы пришли, здесь были такие болотистые места. Это правда? И как вы потом осваивали это всё? Это, конечно, правда. Ну, это, естественно, мужчины осваивали здесь, засыпалось несколько раз, болото было. Какое-то помещение было у нас без крыши, без ничего. Вот так на улице мы продавали смеси сухие. Тут за вашей спиной такое новое здание. Как понимаю, это тоже что-то новое вы строите. Да, строим. За эти годы решили расшириться, нам не хватает уже. Ну, я так понимаю, что уже здесь более такое современное Более здание, современное здание. Такое продуманное. Да. Что у вас здесь будет? Ну, наверное, думаю, тот же самый ассортимент, но, может, что-то и расширим. Может быть, и мебель, может быть, и бытовая техника. Как сыновья тоже захотят. Так, а вот как у вас, интересно, мне просто здесь складываются взаимоотношения на работе, вот с супругом и с детьми? Взаимоотношения здесь складываются, конечно, рабочие. и обиды, и всё, это всё в сторону, рабочие отношения, мы работаем. Жан, вы нам немного расскажете о вашем магазине? Это вот тот вот самый первый магазин, с чего вы, в принципе, начали? В основном стройматериал, инструменты, расходные материалы, техника, электрика. Ну, стараемся, чтобы всё, что нужно человеку для ремонта. У вас уже здесь так вот стеллажи, всё по-современному. Это давно вы так уже сделали? Это мы сделали только в этом году. А до этого, естественно, у нас были прилавки, но в этом году решили объединиться. У нас было два отдельных магазина, была несущая стена, но мы её поломали и объединили два магазина более современно. Сделали людям, чтобы удобно было. Да, у нас ассортимент, во-первых, расширился, это заметно. Поставщиков стало больше. Это специфический товар, надо знать, надо объяснять, надо уметь работать с людьми. Очень много молодёжи, мы их принимаем, обучаем. Мы вот сколько лет работаем, этим и занимаемся, что обучаем. Мы сейчас собрали вот всю семью Астамура Шанаа. Я как поняла, одного не хватает, да? Да, Айнара. Айнара не хватает. Это твой старший брат. Твой старший брат. Да. Ты Владислав, ты Алекс. Алекс и Оксана. Вы все работаете здесь? О, я начал сразу с водителя. Ездить начал. Сам. Что-то ты привозил, ну, да, товар привозил, да. А сколько тебе лет было тогда? 18. С 18 лет? Ну да, уже как бы. А права у тебя были? Да. Сейчас уже на большую пересел, на фуры езжу. Школу закончила, пришла, работала. Что ты делала? Сначала на кассе сидела. Скажи, каково вообще вот работать со своими, рядом с родителями, с братьями? То есть ты привыкаешь уже, и уже больше другим ты ничем не можешь заниматься. Вот всё приходит в одно. Все наши мысли, планы, всё в одно. Здесь у нас склад. Что вы тут складируете? Пиломатериал, смеси, отделочные такие вот. Хочется расширяться, да. Хочется всё больше и больше работать. И тогда вот такой вопрос. Вы все вот так вот слушаетесь папу? Или бывает, что он тоже к вам прислушивается? Нет, в основном мы его. А потом уже наше мнение тоже как бы посмотрит. Молодой. Ну и да, как бы тоже помоложе, тоже ездим, видим, что и как, где. Подсказываете? Да, подсказываем. Разного было и трудностей. Ну, мы всё это преодолели, и даже люди приходили, просто покупатели. Ведь ваши дети всё имеют. Почему они стоят с вами, почему они подметают, почему они работают, удивляются. Ну, почему нет? Они должны знать, откуда берутся эти деньги, откуда берётся всё это. Они должны знать. А он у нас младший, избалованный, конечно. По-моему, в его возрасте вы уже даже что-то делали. Ну да, мы уже здесь были, конечно. Они помогали мне. Уже здесь были, да, со школы уже сюда приходили, как бы привычка, пошло всё в привычку. Да. И один раз привыкнешь, потом уже сам автоматически с утра встаёшь и на работу, всё, для тебя выходного нету. Асҭамыр, нас уара узҿу абизнес еиҳарак егьырҭ излареиԥшым шәшынҭаацәоу иароуп шәызҿу. Шәызлааибуеи шәара аус аҿы? Ҳазлааибуеи, аусура аҟны арҭ, нас ахәыҷқәа ишхәыҷқәаз, иаша азыҳәан ишхәыҷқәаз иалагеит аусура. Абри аиҵбы 10 ихыҵуеит, Владик, Владислав изҳәо, 12 шықәса ихыҵуан аусура аҟны уажәшьҭа аус аниуаз. Убысҟангьы ирҳәон, уажә ишиҳәаз еиԥш, усҟангьы ирҳәон, уара ахәыҷқәа рыцҳаумшьаӡо, машьына иақәлан аидара ақәырхуеит ҳәа. Нас ирымч зықәхоз ақәырхон, сара урҭ мчыла ирыдысҵаӡомызт, иҟашәымҵар ҟалом ҳәа расҳәаӡомызт, аха ус сааигәара иахьаҟаз иаҳа еиӷьысшьон. Ну, нас, саргьы қәрала усҟан уажә исхыҵуа схыҵуамызт, даргьы нас ихәыҷқәан, усҟан срыцәшәон ахәыҷқәа. Аамҭагь хәыҷык даҽакала иҟан. Уи еиҳараӡак арҭ ҩыџьа уԥацәа еиҳабацәа. Урҭ аиҳабацәа. Ари иаасҭаны нас егьи деиҳабын, ус хылаԥшрада ҳәа нас иҟамлоз, сара есымша аусураан сыҟан. Аусураан сҟамлар ауамызт, усҟан са схаҭа сныҟәон, абыржә дара ахәыҷқәа шныҟәо еиԥш, сара машьынала сныҟәон, аидара, нас, товар аазгон. Ианақәырхуа, санаалак, даргьы са срыцҳасшьон, дааԥсаны дааит, усҟан иҟаӡамызт, иақәызхуазҵәҟьагьы ҳзыԥшааӡомызт, узбекцәоуп, егьиуп, аха усҟан ҳара ҳхаҭа иақәаҳхуан. Усҟан исыцхраауан. Иахьсыцхраауаз, нас, конечно, ирыцҳасшьон ахәыҷқәа, ихәыҷқәан, рымч зықәхозгьы, зықәымхозгьы шьҭырхырц иалагон, аха даҽа ганкахьала сгәы ҭынчын са сааигәара иахьыҟаз. Ну, нас, ҭаацәа ахшара зааӡаз зегь рааигәара иҟазма, иҟамызгьы аҟамзи, урҭ зегьы бжьысым, аха нас аамҭақәа ҽакала иҟан, сара стәала убысҟантәи схәыцрала са сааигәара иҟазар еиҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанаганы ахәыҷқәа сыдкылан исыман. Ажәакала, убысҟангьы убыс иалашьцылеит убри аус, дара ирхатәны, ирцәаҩаны, иахьагьы ушьҭа убри рус убри убри нахыс абри ашкол аҟны ауаҩы данныҟәо аҵара шиҵо еиԥш, ишинарҵо еиԥш, убыс дара иднарҵеит, убри нахыс ишьҭырхит. Ушьҭа иахьа шәаҟәыҵ, иҟашәымҵан уҳәаргьы ирҭахӡам, дара рхаҭала иҟарҵоит. Ну, леишәала, нас, аиаша азыҳәан, ари аусура, нас, уажәраанӡа ишырҳәоз еиԥш, аусура аҟны абри, ишԥашәасҳәари, ҳҭаацәа роуп, аха аусура аҟны ҳтәым уаауп абас. Убри сазҵаар сҭахын, аҩны шәизыҟазаашьа шыҟоу, аусураҿы шәизыҟазаашьа шыҟоу. Аусура аҟны иара аусура ишаҵанакуа. Ажәакала, уара уҳәатәы иахьахымԥоума абри маӡас иаҵоу шәусеицушьа? Сҳәатәы иахыԥаӡом ахәыҷқәа, аиаша азыҳәаны, ну, аҭаацәара аҟны, вот са сыхшаз, нас аԥшәма, сыԥшәмаԥҳәыс лоума, схәыҷқәа роума, сҳәатәы иахыԥаӡом, убри, уи сара исыбзоуроу, дара ишхәыҷыз иашьцылан иҟало сыздыруам, аха сҳәатәы иахыԥаӡомызт. Иахьагьы нас аусура анҳаноу, нас зегьы абас иԥшӡаны, ихааны, зегьы еиҟараны изыҟалаӡом, зынгьы хәыҷык ауаҩы дымгәамҵыр ауӡом, усура анакәым аҩнаҭа ианаҟалогьы ыҟоуп, аха аусура аҟны аусура иаҵанакуа абас ҳаицәажәаны, ҳаиқәышаҳаҭханы, хәыҷык ҳгәааибагаргьы уа иара убри ҳхарышҭны, нас аҩныҟа ҳанааилак, нас аҩны, аҩнашәа, абас аҩнҵас. Аиаша азыҳәан, Асҭамыр, нас, уара уахьтәы мацара азыҳәан акәӡам изысҳәо, нас, сахьцоз, егьи сахьаауаз, сахьҵаауаз, ииашаҵәҟьаны, даара ухәыҷқәа дырҽхәоит, зегьы зхәыҷы бзиақәахеит, егьихьеит, раԥхьа иргыланы, сара суазҵаауазар, абри аџьаус агьама ахьыдурбаз, егьиз, уи дамааӡар ҟалаӡом ахәыҷы. Аха абра зҵаарак усҭар сҭахуп, даҽа ҭагылазаашьак умазҭгьы, аиаша саҳәа, идурбарызма абас аџьабаа? Даҽа ҭагылазаашьак уи ишԥа, иаҳҳәап, ажәаҟантәи, Ну, абас аусура, русура шьарҭахымызҭгьы, уажә иаҳҳәап, сара абри уа уеиԥш абас аус дзыруа, рхәыҷқәа аус дзыруа даара имаҷҩуп, аиаша ҳҳәап. Уи ус исҳәоит аҭак, ахәыҷы дышхәыҷу иумырҵар, иумырбар, иаҳҳәап, сара дара зынӡа ишхәыҷқәаз иҵегьы дхәыҷын, абри Владислав ҳәа уи абри атехника бзиа ибоит иара цәгьала. Зынӡа дхәыҷын ашкол ахь дцаанӡагьы абри, нас ахатәы машьына ансымаз абри араса мандарина ныҟәызгоз ҳәа санаҿыз аахысгьы, абри амашьына атехника санаҿыз убра дсыдгылон, убри исырбон иара. Убри нахыс агәыбылра исыркхьан. Ус иҵегь нас шәызҵаара, возможность ҳәа ишәҳәо даҽакала саҟазаргьы, сгәаанагарыла уажә ус иҟоуп азыҳәан акәымкәа, ус исҳәар сылшоит, ишыҟазаалакгьы ахәыҷқәа сара сааигәара иҟасҵон, аус дсыруан, аџьабаа рбалартәи, еилыркаартәи, иахьынтәи аауа абри џьабаада ауаҩы бзабаа шизымбо ҳәа абас, ну, агәаанагара сымоуп, ишыҟазаалакгьы џьабаа рбартәи, абри пату ақәырҵартәи иҟасҵон. Ус анакәха, ҳаиҭазыгьежьып иара убизнес, шәанбалагеи абас аҽырҭбаара, аҽеиҵыхра, насгьы иара ианбеилкаахеи аус ишацҵатәу, абас изаҭаххеи иара зынӡа, угәы ишԥаанаго? Уи ианбаҟалеи ҳәа, нас уажәы идырнаҵәҟьа абри иара Аԥхьан шәмагазин хәыҷы шәыҟан, уи азхара атауар аажәгон. Шәкәаԥӡа шәшыҟаз, аха иаҭаххеит анаҩс абри шаҳбо еиԥш, аскладгьы, нас уажәы ҿыц зынӡа аргылара уаҿуп, иаҳа ус, иахьатәи аамҭа иашьашәаланы. Изаҭаххеи убас ацҵара, угәы ишԥаанаго? Ну, уи иарбанызаалакгьы абизнес аҟны аиҵыҵра аҭахуп. имаҷны ҳалагеит, иашоуп, имаҷын усҟан, уажәраанӡа ишшәаҳауаз еиԥш, ахыбра ҳамаӡамызт, адәахьы идәылган ҳхәы аахәҭуан, нас абрахь аҩныҵҟа иҩнаҳгалон, аҭыԥ хәыҷы ҳаман, салафанқәа абас нас ақәыршәны инаҳхыбуаз аҟан, аҭыԥ анҳамамыз. Нас аиҵыҵра шаҟалаз уиоуп, уи ҳара ҳаргьы ҳҭахын, аха иара ажәларгьы иааиуа ихәаахәҭуа, хәыҷы-хәыҷла аибашьра ашьҭахь ауаагьы, анхаҩцәагьы нас рхы иахәеит, изызҵаауа рацәахеит, иаҳҳәап, астройматериал нас аргылатә маҭәахәқәа ирҭаху. Ирҭаххо рацәахеит. Ирҭаххо рацәахеит, ауаҩы даназҵаалак, дарбанызаалак бизнесмен еиҿкааны измоу абизнес, ауаҩы дзызҵаауа, хымԥада имазарц иҭаххоит. Абри ауаҩы даназҵаа, значит, абри ауаҩы имазароуп, ауаҩы данааилак ишьҭахьҟа дгьежьны дымцарц азыҳәан, уара иурҳауа анаҩс адагьы, иара дыззааиз, ауаҩы дызнеиз адәқьан ааны иоурц иҭахны дананааи, иоур, иааихәар, ахәшә аниигар, уи уара узгьы ҳәа ибзиоуп, иара изгьы иманшәалоуп. Абас ажәлар нас ахәаахәҭразы инымҩахыҵуа изызҵаауаз, ассортимент, ахыԥхьаӡара иацаҳҵандаз ҳәа ианаҳгәаԥха, иацуҵар азыҳәан аҭыԥгьы иақәуҵар аҭахуп. Аҭыԥханы аҭыԥ уҭахуп, убри аҭыԥ иахьа хәыҷык, маҷк ацаҳҵеит, уаҵәы даҽакала, нас ҳаназхәыц, иҵегьы иҳарҭбаар, ибзиахар ҟалап ҳәа агәаанагара ҳанлоу, иҳалшоз ала, абас. Угәы ишԥаанаго, абас ҭыԥк аҿы игылоу аус аԥеиԥш амоума? Ҭыԥк аҿы. Ну, абас аҽеиҵыҵра уаназымхәыцра, уаназымхәыцуагьы, нас, иахьак абри аԥсмагазин сымоуп, исызҳәоит. Ус ауаҩы дхәыцуа далагар аԥеиԥшра заҟалаӡом, уи аҵыхәтәа аизҳара иоуӡом. Уҽеиҵухлароуп, иахьа иҟоу уаҵәы иацуҵароуп, уи иахьа акәызаалакгьы, қыҭа ааны акәызаргьы, иахьа ауаҩы џьықәреи лазҵо имаҷны иҟаиҵар, ирахә, ишәахә анаҟалак, ианыҿиалак, ианеизҳалак, ари аӡынра арахә ианырзымхалак, рхәы ириҭо, нас ҳаԥхьа еиҭа иацысҵароуп ҳәа. Ну, уи ус ицоит, иара иунарҟаҵоит иуҭахызар, ус уаанҿасны иҟоу исымоу хәыҷы сызхоит, изысҭахуи ҳәа, уи аԥхьаҟа имхәыцуа уаҩ иакәхап, аҭаацәа ахшаз ирзымхәыцуа иакәхап, иабасҭаху исымоу сызхоит, изацысҵои ҳәа. Уи аԥеиԥш бзиа алҵуам ҳәа агәаанагара сымоуп. Елкаап, убри уус аиҵыҵра иабзоурахеит иара убас шықәсык аԥхьа Дранда аҳаблаҿы иаартхаз ахәаахәҭратә ргылара, ахәаахәҭратә аҩны. Дранда ҳаҟан, уа иаҳбаз, иҳаҳаз атәгьы уажәы ҳахәаԥшып. Ҳара уажәы ҳаҟоуп Дранда аҳабла. Абра ҳзыдгылоу ахыбра аҭыԥан шықәсык аԥхьа, ииашаӡаны, ииашаны иуҳәозар, акымзаракгьы ыҟаӡамызт. Абас игәыгәҭажьыз аҭыӡқәа мацара заҵәык ракәын иҟаз, асовет ҳәынҭқарра иаҳзыннажьыз. Аха уажәазы иахьа абра иахьатәи аамҭа иашьашәало адәқьан гылоуп. Иара ари адәқьан аҿы иахьа ацхыраара ҳаиҭоит. Уара, Жанна дмааиӡо? Ари иахылаԥшуа Даур Кәыҵниа. Акухня аан ирыдтәалода? Даур, ҳаҭашәымҵан. Бзиала шәаабеит. Шәус хәыҷык ҳаԥырхагахозар ҟалап, аха. Бзиала шәаабеит. Шәшаауаз ҳаздырӡомызт, хәыҷык еиҭа ҳаҽҳарԥшӡон, егьиун, аха ҳшаҟаҵәҟьа шәҳахәаԥшып. Шәыҟоуп, шәхазынаха шәыҟоупеи. Даур, ииашаҵәҟьаны ишысҳәаз ала, абра шықәсык аԥхьа абри аҭыԥ аҿы зынӡа абас абри асовет аамҭақәа, асовет аамҭа иаҳзыннажьыз абас аҭӡы мацарақәа ракәын иҟаз. Иҟаз иара убысҟан, иара аҭыԥ зызкыз? Еибашьра ҟалаанӡа абра, ҳара ҳанааи, аибашьра ашьҭахь абра аздание гылан, Дом быта ҳанны иҟан. Дом быта ҳәа акгьы ыҟаӡамызт, агәам еизгарҭа, агәамсам, арахә ртәарҭа, седра, ҳаргьы Даур, шәа шәхаҭагьы шәыдрандатәиуп, ара Абра сынхоит, ааигәа сынхоит. Аҩны Домстрой ахьӡуп урысшәала. Ԥсышәала иуҳәозар, аҩны ргыл. Иаанаго аҩны маҭәахәқәа, аҩнаҿы, аҩнынхамҩаҿы иуҭаххо зегьы абра иаухәартә иҟоуп. Азхәарц сҭаху, абри ҳаҩныҟа дааизшәа, абри дсасу ҳаиԥылоит, иҳалшо хәыҷала ҳицныҟәоит, иҳарбоит, абраҵәҟьа аҷкәынцәа заманақәа аус руеит, акраскақәа зҭиуа аус иуеит, ауаҩы алампочкақәа зҭиуа, электричество иаҿу дыҟоуп, аконсультантцәа ҳамоуп, ирҵеит аҷкәынцәа аус, идзырҵо ҳаиҳаб иоуп. Асааҭ 9 рзы ашьжьымҭан аусура ҳалагоит, абра ҳаизоит. 5 минуҭ ҳаицәажәоит. Иҟаҳҵаша, иаҳуша, икнаҳа-мкнаҳауеит, иацы иаҳзаҟамҵаз, иац иаҳҭиз иахьа ажьымҭан иқәҵан, ауаҩы ажьымҭан данааилак, ибзиан ҳаиԥылартә еиԥш ҳаҿуп. Азаказқәа ҳадаҳкылоуп. Ирҭаху по сезону. Вот, абри асезон атәы сазҵаар сҭахын, иҟоума, иҳәап, асезон иаҳа ахәаахәҭра анеиӷьу, мамзар хәыҷык иаҳа ианасны анеиԥхьбо? Ну, ауаҩы анхаҩы есымшааира акы иҭахуп, дааиуеит. Асааҭ, сеидру, 10 минуҭ ҳанагхалак, иааины ауаа иубоит, абраҵәҟьа ашә иадгылоуп абааԥсы, аӡәы алопатка иҭахуп, аӡәы амотоплуг иҭахуп, аӡәы адружба иҭахуп. Хәыҷык шәагхан иаашәзаамыртыргьы иадгылоуп ашә, усума? Ну, дара аауеит, избанзар иҳашьцылақәаз ауаа. Ишәымоума аахәацәа, аиашаҵәҟьаны, уажәы абри ахырхарҭала? Иааиуеит, ишԥаҳамам, иааиуеит, иҵаауеит, аха уажәтәи амомент иахьала шәазҵаауазар, иаҳа амни азал аҟаноуп, избанзар, амаругақәа ахьыҟоу. Амаругақәа рҿоуп иахьыҟоу. Арахь аҩныргылара иаҿу акгьы иааиуеит, иахәаԥшуеит, иаархәоит, ишԥаарымхәо? Избанзар, ахәқәагь хазыноуп, ахәқәа. Аҿар хазына ҳамоуп абраҵәҟьа. Зегьы аҭыԥантәиқәа роума аус зуа? Абратәиқәоуп, ақыҭарақәа инхақәоуп, ҭаацәарак абра ауаҭах ылырхуеит, инхоит. Абра ӡӷаб хәыҷык даан, уажә дажәбаӡом, дԥарԥалык еиԥш акаамеҭ лакәын. Аҷкәын аусура далаган, са исыздырам, убри лзы далагама, ҳмагазин агәаԥханы далагама, сыздырам. Аа, игәаԥхеибашьама? Даашьҭыԥаан, дима, даҳцәигеит, иара аус иуеит, лара аҩны дтәоуп, уже вот. Ажәакала, ус шәҳәар шәҭахуп, абри шәыдәқьан абзоурала ауаа рыԥсҭазаара еиларҵеит ҳәа. Шықәсыки бжаки ахыҵуеит, аха ушьҭа аисториақәа рацәаны иоуа иалагеит. Ауаа иааины иҳарҳәо, убри зегьы-зегь ҳзеизгандаз ҳа ҳауп. Иаҳҳәара ҳаҿуп ҳаиҳабы, егьырҭ иҷкәынцәа, ауаа, ну, ирҭахқәоу рацәами, зыхьӡо ҳзааигоит, егьыс ҳаиҟәаҵӡом. Ажәакала, ауаа, шәаахәаҩцәа интерес ирымоу убри гәашәҭоит, убри шәахылаԥшуеит, нас абрахь иацышәҵоит. Усума, шәаԥхьа убранӡагь ҳнеины ҳауп, абри амчыбжь агәҭа ианаҳзаамгалак иаан ҳзыжәжьеи ҳәа ҳарҳәалоит зны-зынла. Убранӡа иҳалашьцыланы иҟоуп ауаа. Иҭабуп идуӡӡаны, Даур, шәаамҭагьы хәыҷык иахьҳақәшәырӡыз. Аиаша ҳҳәозар, Асҭамыр, са схаҭагьы бзиа избоит иара абри шәыдәқьан аҿы ахәаахәҭра, иманшәалан иахьеиҿартәу адагьы, ахәқәагьы улаԥш аҿы иааиуеит даараӡа. Аха уи са сганахьала. Угәы ишԥаанаго уара, иадзыԥхьалои ахәаахәҭыҩцәа, ахәаҩцәа уара удәқьан ахь? Иара абри еиԥш иҟоу адәқьанқәа иахьа ишырацәоугьы. Имаҷӡам, иаша азыҳәан ирацәоуп адәқьанқәа, ара ақалақь аҟны ирацәоуп, уахь ҳара ҳраион ахьгьы ирацәаӡамзаргьы иҟоуп ҩба-хԥа, нас, урысшәа уҳәозар, аконкуренциагьы. Иадзыԥхьало акы, ауаа зегьы зхәаԥшуа, зегьы иаҳдыруоуп, иаҳҳәо, иаҳӡа ахә. Ахәоуп иахьа изхәаԥшуа, нас, аагалых шыҟоу, егьи хәыҷык ишыцәгьоу зегьы иаҳдыруоуп. Убри аҟынтә иахьынӡаҳалшо, ҳаџьабаагьы еилкааны, нас иара аагарагьы шыҟоу жәдыруеит, аграницақәа рҟны, аграницақәа зысҳәо, аурысцәа рганахьала аҭалара шыҟоу, аџьабаа иамоу, амҩақьыра иҟоу, ишәатәу, этот, налогума, егьума, зегьы, абри зегьы аиҿкаара ицәгьоуп, аха зегьы ҳрызхәыцны, ажәлар ҳрызхәыцны, иара ақыҭа аҟны ауаа имҩахыҵуа уанырҿаԥшлак, уанрыхәаԥшлак иубоит, иудыруеит, измоугь дыҟоуп, измам дыҟоуп, ауаа зегьы еиԥшӡам иахьатәи аамҭа азыҳәан. Нас ҳара зегьы ақыҭа иалҵыз ҳауп, ақыҭахь ҳныҟәоит, уа ҳауа ҳҭынха нхоит, убырҭ ҳарҿыԥшны. Ақыҭа ануҳәагьы, абра Даур Кәыҵниагьы иҳәон, абри, нас ҩ-хагылакгьы амоуп иара амагазин, аха зегь реиҳа нас иахьыхәаахәҭуа абри амругақәа ахьыҟоу. Ус уахәаԥшуазар, ари 30 шықәса раԥхьа, тәи иаҳҳәап, уажә џьара мругак уҭахозар, иҟаз иарбаныз нас? Аҽага, абаҳа, акәаҭана, изхысҳәаауа, иахьа убриаҟара ирацәоуп амругақәа, са сгәанала, кырӡа имариахеит абри анхамҩа абара. Нас иахьа абри ақыҭа анхамҩа зымҿиои? Иҿиаӡом ҳәа ҵәҟьа уҳәаргьы иашаӡам, Рад, избанзар, ирацәоуп, иара сынтәа, абри сынтәатәи ҵыԥхгьы ибзиан, аха сынтәатәи ашықәс азыҳәан ирацәаҩны ажәлар уҭраҭых ҟазҵаз ирацәаҩуп. Угәаанагарала, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳазыгьежьуа ҳалагеит. Ҳазыгьежьуа ҳалагеит, аиаша азыҳәан, иара Ажәлар ҳабжьы заҳауагьы, ҳахәаԥшуагьы ирымбо, нас сынтәа уҭраҭых рацәоуп, аџьықәреи иаазрыхыз рацәоуп, амандарина напы адыркылеит, араса нас уи иҟоу клоп ҳәа изышьҭоу, мраморный клоп иахҟьаны хәыҷык иноуп, аха амандарина ихысҳахеит еиҳа. Иаҳа ихысҳахьеит, аха все равно ишыҟазаалакгьы анхара иаҳа рҽазыркит, ақыҭа рҽазыркит аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан. Ҵыԥхгьы, быс ҵыԥхцәа егьи нас егьырҭ ашықәсқәа рҟны уиаҟара абри, иара уажәыгь иашьҭами ари абизнес, акурорт абизнес ирацәаҩны иашьҭоуп, аха абри сынтәатәи ашықәс даара ибзианы ауҭраҭых рнапы адкыланы ирымоуп анхаҩцәа. Елкаԥ, угәы ишԥаанагои, иҟоума иахьа иара аҳәынҭқарра ахаҭа иалшаша абри ҿыц аус хацзыркуа излаицхраауа? Мамзаргьы иахьазын, нас убыс ҳҭагылазаашьа ыҟоу, иахьа акы уск салагарц сҭахызар, схы сахәароуп акәымзар, уаҳа ԥсыхәа ыҟамкәа. Угәаанагарала абри аҟара, нас ушьҭа 10-15 шықәса ҵуеит убри унапы алакуижьҭеи, иалшои иахьа аҳәынҭқарра ахаҭа абри иахьа аус хацзыркуа рус армариарц азыҳәан? Ну, аҳәынҭқарра иалшо здыруада, ахадар аҳәынҭқарра ихагылоу ракәхап, иаҳа ҳара ҳаасҭа здыруа. Аха ҳара ҳахьахәаԥшуа, лично, ну, са сахьахәаԥшуа ацхыраара иаҟахап, конечно, изларыцхраауа, ишԥаҟам, аха иара аҳәынҭқаррагьы уиаҟара ишьақәгыланы иҽырӷәӷәаны иҟамзар акәхап. Убри аҟынтәи сара иахьынӡаздыруа, са схатәоуп исҳәо, аӡәы уихәаԥшны аасҭа уара ухы уахәаԥшны, ухы уазхәыцны, унапы шьашәала еиҿкааны иҟауҵаз иаҳа анҵра иауеит, иаҳа ишьақәырӷәӷәаны иҟалап ҳәа агәаанагара сымоуп. Ус аҳәынҭқарра зыцхыраауа рацәоуп иахьатәи аамҭа, уи ҳара акы иаҿу, ҳара иаҳмыцхрааргьы, акы иаҿым ақыҭақәа рҟны изыцхырааша рацәоуп, ну, иагьрыцхраауеит, ацхыраарақәа зырҭо рацәаҩуп, нас ақыҭан иаҳмаҳауеи, иҳамбо ҳашьцәа, ҳҩызцәа иахьынхо. Ацхыраара зырҭо рацәоуп. Ус абизнес аганахьала сара исыздырам, иаҟазар акәхап, уи аҩыза ацхыраара ҟарҵартә иамазар акәхап аҳәынҭқарра алыҵшәақәа, аха исыздырам. Жәакала, уара зхы иахәо уаҩуп, анцәа. Сара схы иахәо уаҩуп, убри анаҩсгьы исҳәарц исҭаху убриоуп. Акы еиҿызкаарц зҭаху ихы дахәаны инапы шьашәала, ихатә џьабаала иҟаиҵар, иара изгьы, иҭаацәаразгьы, иара аҳәынҭқарра азыҳәангьы иаҳа иманшәалахап ҳәа убас агәаанагара сымоуп. Ажәакала, уара ари акредитқәа егьиқәа ззырҳәо, акредит, ухы акагьы умырхәаӡац. Мап, аҳәынҭқарра аҟынтәи. Кредит схы иасмырхәаӡац аҳәынҭқарра аҟынтәи, са схаҭала исҳәоит, аӡәы изыҳәан игәалсрамхааит, ацхыраара ҳәа аҳәынҭқарра аҟны са сымнеит, кредит исымгаӡеит, уи дара аҳәынҭқарра иргәамԥхар ауеит, акредит згар, дара рзыҳәан иаҳа еиӷьызар ҟалап абанк азыҳәан. Елкаԥ, еилыскааит ухшыҩҵак, Асҭамыр, даҽа моментк ыҟоуп абри абизнес иаҿу, зхатә ус иаҿу, еснагь нас иацу уск, абри ишахьӡысҵара сыздырам, абри агәыҳалалра ԥсуала ҳәоума ишԥаҟоу абри? Избан акәзар, акы иаҿу еснагь нас абас ауаҭахы дыҟоуп, аҽакуп, иуцрыхо, абас иаахҵәаны иаҳҳәозар, иуцрыхогьы даара рацәоуп. Ҳәарада, ацхыраара уи нас иԥшьоу усуп, ус уазхәыцуазар философиала, аха ушԥазнеиуа уара ухаҭа абри азҵаара иуадаҩу, имариам азҵаара? Ну, имариамзаргьы ҟалап, иашоуп, имариаӡам, аха ацхыраара уи ахаангьы иҟан. Ауаҩы нас акы змоу измам дицхраауеит. Ауаҭахы иахьатәи аамҭа азыҳәан иҟоуп зхы иахәо, зхы иахәо, измоугьы, имал-ашьала еиқәшәогьы, ауаҩы акы дануднагало ыҟоуп, нас ҳа ҳаԥсацәоуп, аԥсуара аҟны ишыҟоу жәдыруеит, нас ачара ыҟоуп, абзиа ыҟоуп, ацәгьа ыҟоуп, ауаа еицхыраароуп, ҳаицхыраауеит, иҳаднагалоит, иҳалшо ала ҳрыцхраауеит, иахьҳалшогьы, иахьҳалымшогьы, абас ауаажәлар ҳрыхәаԥшны, ну, ауаҩы нас измоу дааиӡом, измоу даҽакала нас ихы дахәоит, даҽакала ихы ныҟәигоит. Ацхыраара ҳәа иааиуа измам иоуп, измам ауаҩы дицхраароуп. Иаҳа ҳрыцхраауеит, конечно, зны-зынлагьы хәыҷык ҳагәы ианааҵаххуа ыҟоуп, иахьа аӡәы, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык ианааиуа ыҟоуп, уара бааԥсы, сара аӡә соуп, шәара шәрацәаҩуп ҳәагьы ус ҳаахәмарны ианахаҳҳәогьы ыҟоуп, аха ишԥаҟауҵари? Угәы ишԥаанаго, иара абри ацхыраара иҟарҵо абизнесменцәа џьара иарбазҭгьы, иаҳҳәап, официалла абри официалтә ҟазшьа аҭаны, иаҳҳәап, иҟоуп еиуеиԥшым афондқәагьы, узыцхырааша маҷхәума иахьатәи аамҭа азыҳәаны, абри иаҳа ргәы ацԥыҳәаны убри аус иазнеилазҭгьы? Афондқәа зыцхыраауа рацәоуп, нас, официалла афондқәа иаҳшәо рацәоуп, аха егьыс нас убас иааиуа иарбаны егьины, иаҳҳәап, аха даҽакала ашәараҿы уаннеила, ашәараҿы убри уажәы ууа уҭахы дааит, ма уашьа, ма уаҳәшьа, ма абас еиҳәшьаԥа уицхрааит ҳәа излаурбои, излаҟауҵои? Аҳәынҭқар излаиоуҳәои? Аҳәынҭқар иоуҭаран иуҭароуп, егьи уара иурҳаз ала уицхраа ҳәа уеиҳәон. Џьара иурбеит ҳәа, ҳара ирацәаҩуп ҳазыцхыраахьоу, нас, иаҳҳәап, инвалидцәа роума, егьиума, нас, ус ауаҩы дануднагало, ҳзыцхыраауа рацәаҩуп, аха уи џьаргьы иаҳзырбаӡом. Уи ҳара иаҳдыруеит, нас, ауаҩы убригьы џьара қьаадк ианҵаны иҳамаз ҳәа ҳгәалаҳаршәо ҳәагьы ус иакәӡам. Нас ауаҩы уицхрааит, иухоурышҭит. Нас иаргьы џьара духьӡар ауеит, дуцхраар ауеит абас. Еилкаауп. Асҭамыр, аҵыхәтәантәи азҵаара сызлацәажәарц исҭаху абра, уарԥысгьы дананаҳҵоз иҳәеит, абас иажәа иалаҵаны, нас схәыҷы аахижьҭеи аусура салагеит, убри нахыс аԥсшьара мшкгьы ҳмоуӡац, нас ҳзыҳәан есыҽны усуроуп ҳәа. Сынтәа излаздырыз ала, уиубилеигьы ыҟан зынӡа, нас абри аҟара ҳухцәажәоит, аха иухыҵуагьы 50 шықәса заҵәык ауп иухыҵуа. Уагьабдухахьеит, амала уигьы, уи атәгьы ҳҳәап. Иуҭахӡами зны-зынла хәыҷык, нас, уԥсы ааиҭаукыр, уԥсы ушьар, мамзаргьы абри угәаанагарала абри аӷәра иукуа хәыҷык иоушьҭыр, иуцәцар ҳәа ушәо? Да, уи даара. Мамзаргьы иахьа узҿу аус аҿы уаҳа уи ада ԥсыхәа ыҟам. Мап, уи ада ԥсыхәагьы аҟам ҳәагьы уҳәар иашаӡам, аԥсшьара аҭахуп, аԥсшьара аҭахуп, иашоуп, шьҭа 15 шықәса ҵуеит, убыс ҩымчыбжь, хымчыбжь џьара сцаны сыԥсы сшьахьеит ҳәагьы сзымҳәо, аиаша азыҳәан, уи ицәгьоу, ииашоу, ииашаму здыруам, аха абри аус аан убыс иҟоуп, иахьа иҟоумҵаз уаҵәы, ишԥасҳәари, уахьымӡар ауеит, иахьатәи иахьа иҟаҵатәуп, уаҵәтәи уаҵәы иҟаҵатәуп, абри есымша еиқәыло усуп. Иахьа иҟоумҵаз уаҵәы нас ҩбаны иацлоит, убри аҟынтәи убыс ҳцоит, иахьа иҟаҳҵап, уаҵәы иҟоуп аамҭа ҳаԥсы ҳшьоит, нас уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь шаҳҳәо абас ҳаԥсы мшьаӡакәа убыс аус аҳуеит. Егьыс. Ажәакала, иара дызусҭзаалак изхатә бизнес иаҿу, уи есыҽнытәи аусуп. Есыҽнытәи усуп. Иахьатәи аус уаҵәахьы ианахугалак, нас еиқәылоит, нас еицылоит, нас ианеицәеиқәылалак, аиҿкаара иманшәалахом, ицәгьахоит, убри аҟынтәи. Нас ҩымчыбжьы сара, аиаша азыҳәан, ахәыҷқәа макьана ихәыҷқәоуп. Са сзы ихәыҷқәоуп, 28 шықәса ихыҵуеит аиҳабыха, егьи 26, макьана ихәыҷуп, абри сусқәа зегь дара рнапы ианҵаны, мызкы сцаны сыԥсы сшьап ҳәа, макьана исзымгәаӷьыц, аиаша азыҳәан. Уи нас ара зегь маншәала, аха мызктәи, ус уцаны, ара зегь анаанужьлак, ахәыҷқәа ирызныжьны уанцалак, ара зегь анеиқәылак, уанааилак, амни уԥсы иушьаз аҟара ҩба иацны џьабаа еиҭеиубар акәхоит, иуханаршҭуеит уԥсшьара, убри аҟынтәи убыс ахәыҷқәагьы нас ирылшо ҟарҵоит. Уажә зегь рзааныжьны сцар, ирымч ақәымхар ҳәа сшәаны, убыс макьана ус сааиуеит. Иҭабуп идуӡӡан, Асҭамыр, иахьа уахьаҳзааз, иара уагьахьақәшаҳаҭхаз ҳдырраҭара аҽалархәра, анаҩсгьы ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит, убизнес аҿы хымԥада аихьӡарақәа, уҭаацәа ԥшӡа хазына рҿы аиҵыҵра анаҩсгьы. Иҭабуп идуӡӡаны, иҳахәаԥшуазгьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, анаҩсгьы ишәҳардырлоит Аԥснытәи анаплакыҩцәа. Иҭабуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Иҭабуп.